saasika kulli salli hõppas pitta paare saadul selga seale kulli salli hõppas peale ja kõik oli kuule jõtke hõppasin pärkama lõpuks õhku jõudis kõtte jõida siin ka jõndama surma kui see jõudis rõmba enda leinud oma tee ja tulnud teegi jõudi vahkus seksest kõrve ülekanne stardirajalt jätkub. Esimesele kohale on trüginud Vaimu Kall, kuid hea inimese kolmandal kukil ning üritab luua väärte enda ees hoides siin esimesele finisjoonest üle jõuda. Tagumiste kohtade pärast kaklevad Õigus Kall, Meel Surma Kall. Mõlemad taotlevad Euroopa Liidu abirahasid, lootuses saada üle rallistus kajustustes. Tasandil kokku puutuda. Ratsanikud ja lendajad, aeg ruumi rendajad. Ratsanikud ja lendajad, aeg ruumi rendajad. Tulitsin nüüd vaatama, nõrkus jõudu kaotama. Tulitsin nüüd vaatama, nõrkus jõudu kaotama. Ei neid haala huvita, ei neid nutkud kõiguta. Ei neid haala huvita, ei neid nutkud Võid ju vastu vinguda, lähed suppi ujuma. Võid ju vastu vinguda, lähed suppi ujuma. Lähed suppi ujuma. Ratsanikud ja lendajad üle pea kõrgemad. Ratsanikud ja lendajad üle pea kõrgemad. Seinad neid ei takista, hingenad ei hellita. Seinad neid ei takista, hingenad ei hellita. Ei neid haala huvita, ei neid nutkud kõiguta. Ei neid haala huvita, ei neid nutkud kõiguta. Võid ju vastu vinguda, lähed soppi ujuma. Võid ju vastu vinguda, lähed soppi ujuma. Lähed soppi ujuma.
ratsanikud ja lendajad, märdajate tappajad. Ratsanikud ja lendajad, märdajate lähed suppi ujuma, lähed suppi ujuma, lähed suppi ujuma. Teeme kolle veel. Ning kollid on stardipakul valmis. Oi ei, ei, tähelepanu kollid seal. Annab enda fännidele autogramme. Ootame. Ha ha ha.